Yeah, that's an easy, bruh. Yeah. Abantwana nge-holidays bancheck kuba oko xa ndikhona ndiyethepha ekasi bathi ndizenze bet kuba ndingumrep andidingi nephepha ndintswemkile wey ndishive umbala wesepha ikasi kudala bezama uba mandiflope suke ndibethuse bangene ngesitali sikapepe andidingi iswitch energy gcwele umzimba ndiswitch ngokwam I'm the main switch when you tap me I'll give you a pitch uvundle mbizeni xa ndifuna kuphekwa kuba ndishushu kule game ndiyimi ibhoko. Yeah, suwara ngam xa ndiphethe ichop everything I see ndiyayislicer ndiyasifila kuba neverse nekhila every beat ndiyenza imini kuba ndisakhangela idili phakathi kule industry. Yeah, yeah, bitch ubuya ndiqhela